Sedek I Lutung masayuban di betén kayuné, saget ia ningeh I Kekua nyeselin iba. Kéné parisesel ia I Kekua. "Méh Déwa Ratu Agung, nguda kéné lacur titiangé maurip. Guminé masanendang, panes nyentak, ongkeb sabilang wai. Kéweh pesan ngalih mamahan, sawiréh tetanduran manusiané tuara mupu. Mamula timun kuangan yéh, kéto masih tusing nyidang mamula kasela, krana tanahé belah, engkab tanpa ujan. Punyan biu masih tuara mabuah, krana kena virus. Ngancan dina ngancan kéweh ngalih mamahan. Langité gulem, kadén lakar tuun ujan. Sagetan soroga gulemé ban sinar laser. Buung dadiné ujan. Ngancan dueg i manusa, ngancan ngéwehang asan idupé. Yén kéné terus-terusan sinah énggal lakar ngemasin mati." Mara ningeh munyin I Kekua buka kéto, I Lutung lantas maakin. Tangkejut I Lutung, sawiréh nepukin I Kekua beragakig. Mirib saja tuna amah-amahan. I Lutung lantas ngedénang bayuné I Kekua. Hah? Cerik-cerik ngresep ngedénang bayuné I Kekua? Oh, sing. Ngedénang bayun to patuh tekén memotivasi. Nah, nggih. I Lutung lantas ngedénang bayuné I Kekua. "Eh, Kekua, suud monto iba maselselan. Né waké suba nepukin tongos melah, ditu dauh tukad céngcéngé. Ada pondok di sisiné, ada abian, bek misi punyan biu. Abulan ané suba liwat waké maan liwat ditu. Dugas ento, biuné suba wayah-wayah. Mirib jani suba pada nasak. Melah pesan entikan abiané, sawiréh ané ngelahang jemet nyiamin entik-entikané. Kabenengan, yéh tukad céngcéngé tusing taén nyat, yadiastun makelo tusing taén ujan cara janiné. Lan luas kema, ajak ngalih mamahan. Waké sanget madalem cai, beragakig buka kéné. Tuna amah. Cara tuna timpal asané cai. Mai saling tulungin. Tugtug waké kema." Béh, prajani ilang sedukné I Kekua mara ningeh orta buka kéto. Demen kenehné lakar ngamah biu nasak. Aget iba teka mapitulung. Satmaka déwa nyekala patekan ibané mai. Karasa kaketisin tirta sanjiwani asané jeg liang, liang sing kodag-kodag. Nanging kénkénang kema? Sawiréh pondokné ento joh, tukad céngcéngé linggah. Buina kéweh pesan ngliwatin tukadé ento. Kéto munyiné I Kekua. "Ya, kal belog kéto iba, Kekua. Cai kadén dueg nglangi. Né ba gunané iraga matimpal nyidang saling tulung. Cai ané dueg nglangi ngandong waké megat tukad. Suba neked ditu, waké menék punyan biu. Cai ngantosang betén di bongkolné. Yén maan biu tetelu, cai abesik, waké dadua. Kan cocok to? Paturu mapitulung. Iba nulungin waké megat tukad, waké nulungin iba ngalapang biu. To, kan cocok to? Satu-satu ba main to. Cocok, cocok, cocok kéto." Kéto munyin I Lutung. Ningeh munyin I Lutung buka kéto, saling tulung kapitulungin. Anggut-anggut ia I Kekua cumpu tekén pepinehné I Lutung. Adi tengkejut cerik-cerik mara bapa ngorahang cumpu? Sing ngerti? Cumpu to artiné setuju. Gelisang satua énggal, majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad Céngcéngé. I Lutung maganong di tundun I Kekuoné. Ngesir pajalané I Kekuo nuut yéh, wiréh ia mula dueg ngelangi. Oh, nak idup ia mula di tukadé I Kekuo. I Lutung sambilanga kajangat-kajingit negak di tundun I Kekuoné. Jani suba neked ajaka dadua di sisin tukadé, lantas makecos I Lutung uli tunduné I Kekuo. Makadadua lantas bareng majalan, sing makeloné ngenah ada pondok ditu dauhné. Pondoké ento gelah I Kaki Prodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasin ané ngelahang abian. Tusing ada anak macelawatan, I Lutung ngadén pondoké ento suung. Ngénggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekuo ngantosang di bongkol punyan biuné. Béh, becak pesan I Lutung ngempok buah biuné. Kabenengan biuné, aduh, tasak jan. Ia ngempok biu saboné duang bulih tur peluta amaha makadadua. I Kekuo baanga kulitné dogén. Méh, begig sajan ia I Lutung. Terus ia kéto I Lutung. Sabilang ngempok biu, isiné amah ajak ia. Kulitné mara entunganga, baanga I Kekuo. Makelo-kelo gejeg basangné I Kekuo, sawiréh I Lutung tusing satinut tekéning janji. Begbeg ia baanga kulit biuné dogén. Aduh, gelek-gelek pusné I Kekuo ningalin I Lutung jaan nginyukang buah biuné. Péh, uluk-uluk ia waké tekén I Lutung. Sing satia semaya I Lutung. Ba nyak tulungin megatin tukad, mara icang sing bisa menék punyan biu, kulitné dogén icang baang. Nah, yén sing beneh parilaksanan ibané, sinah iba lakar nemu sengkala. Madak bang iba ka Tarung. Kéto munyin ia I Kekuo ngemélmél, krana uluk-uluk tekén I Lutung. Sedeng iteh I Lutung ngamah biu, lantas teka I Kaki Prodong ngemel batu. Yah, I Lutung ladané ngrosak punyan biuné. I Lutung ladané nelahang buah biuné. Nah, sing buungan, kai lakar ngejuk iba. Trima jani karman palan cainé, sawiréh cai bani ngusak-ngasik punyan biun wakéné. Kéto munyin ia I Kaki Prodong, pedih. Krana punyan biuné grosaka tekén I Lutung. Né I Kaki Prodong suba sayaga ngalih batu buin anggon nimpugin I Lutung. I Kekuo ané nepukin I Kaki Prodong teka ngaba batu, ngénggalang mengkeb di betén punyan biuné. Tinglis tingalina I Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintipin I Lutung. I Lutung ané kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau katekan baya. Iteh ia ngamah biu nasak di punya. Sedeng iteh I Lutung ngamah biu, lantas katimpug baan I Kaki Prodong. Keswat! Aduh! I Lutung kena batu. Mageblug ulung ka tanahé, tusing nyidang nylametang raga. I Kaki Prodong ngénggalang ngejuk I Lutung tur kakrangkéng. I Lutung nyeselang déwék, tusing nyidang nylametang raga. Sing buung lakar ngemasin mati, katampah anggoné saté lan gulé tekén I Kaki Prodong. Ngeling jani ia I Lutung katulung-tulung.